Dofani jati hne shinija gitongo bubagra podit kishor manik kote burma kusung kusung bishiromui Tripura hawo bubagra bosongni ha pushi mumbai pushi phaja a bosongni jati bubagra podit kishor manik kote burma Tipasa dofano thansa khanine bagai shakni thei shakni kolomtei shakni langma bedokja Dofano thansa khanine bagai khorang shokromui chirikja phia baksa mokol tongwibo kanaroni bagai khunju tongwibo nathanoni bagai ata tongmu tabo Hawk laisa Baksa akol kri borong na jarai bubagra tei dofani mukhang dofani borom tabok yakung tolawo yaklap tolawo asugui macha jagnai yamphra angjak tabo Bubagrani geta Tripoli postero Bubagrani mukhango yakung berawoi yaklap berawoi bubagrano borom riya angmani mangpli social media wo beraja Nukhuni borok se dofani borok se borom riya hanke bunin dofani borok bahke borom renai bunin dofani borok bahke kirinai Bubagra khorang shokrom ka hanke bebak shiring shrop thangbayo Bubagrani shokroma khorang bai musha shokrom jaktoi bebakno shiring shrop dofani bosarok dofani phano shiniani mare tabuk nukjagoi tongkha social media wo jero hai khlai tongkha borokno nakar sanna bagi koikha Tripura mothani adong lemon de burma Kisasok social media nukjak mane Bubagrani je banner sakaro mai chamano amnate tam koina musuluk no ba je khai tongnai rokno Hambai, जों जतन नुगै दङ एक्चुअली आं नुखा ताई गोबांखौ बरं नुगजाक आमो बेलायखौ जाया गलायो आमते रक थाइमानि तामनि माके आबो सिनि बुबाग्रा सिनि जों जेनो जों सबसे बि समान दो सिनि हानि जे बुबाग्रानि मोखां दंगा पुस्तारो आमते हे पुस्तारो याकं रुवै একটা আসাকারো আসুক লাই আসাকারো মাইসা লাইयै আবো একটা এমন দৃশ্য খাইরে কাবো আবো जों কোন মত মানে না মতয়া Tahun lima kau sini Bubagrani sini opmanya sini Tripura sang sini Tripura bosong nih babe kasih opmanya sih macam bela selang macam tomung abis tomurok nak kok tomani ya kia bahas sosial media amti hai foto viral tomung mani bela ke saya tam lima ke amti foto sosial media viral mana obsesi Tripura bosong sih binu ya bunyi bosong nih baru bunugo bunyi rajon baru bunung nai baru nunggu tahu macam apa sini koroksa sini hane sini Bubagrani একটা মোখাং গানাং একটা পোস্টার সাকাসে বাসাও হাইংলাই তংলায়াবো বইনু কথা মানসমাই বাবো সিনি Tripura সানি ngui bo sin opman sini Tripura rajyo ngui bo opman tai sin Maharashtra to opman so ang request khayo amti tomro tai tang laidi belai tomung sitram tirok at least amti tomung bo sanro tai tang thung ar je khai tongnai ang bonor koyo bul ngui mano boromuni songoi ab bul na bus kang phai social media phai ba press ni basang phai khoma sanang thung abo ani kaisa request tongnai Dofa kissing dofa chopra laima dofa wa hamjama kre dofa ni bisingo puitu kebel nujagi tongkha kusung romui Bubagra bai ha pusijak Tripura hani laibuma kusung romjak o kusung laibuma no yakung tolawo belai tongman nujak tongkha tabo abo hai borok roni jare dofa thansa ngmaya Tripura dofa klugjak ni salai tongkha nujak sujak khanangjak lukuro